Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja cómbar, Októboror 18 tarík, 2021, Dec Bidec TVr torfóttu aijjar hóbor loiyóre onór cámne así, añí onór bái Mufti Iliyas Hanif Nadwi. Aijjar foóila hóbor óilde, New York cóoror moiddé Rohingyar cómoiccár cómadan kibábe óit fare hoiyóre eggúa gul tebil konfaransor intezam gorá giyé, zibáttu e hotár dabi zanaiyé dé ki, alami komiuniti ól zeno Rohingyar mosolar hólolla bóli, cómoiccár cómadanolla bóli beggúne miliyóre haz goré. Center for NRB hoiyóre eggúa tanzim zibár matahate ei gul tebilor intezam gorá giyé. Goto fóoru, yáni cónibar din, Októboror 16 taríkor din, Rohingyar mosola ar Bangladecór uore yíanor sócal ba ikonomik ki asór foijjé, somaji ar maaci asarat ólor uore e gul tebilor intezam goijjé. Center for NRBr zere intezam óiye dé, íbar negeranir moiddé óiye dé, ei gul tebilor moiddé bokta óle zará hétab goijjé, ítara bainal akwami beradori ólore, intarnecenal komiuniti ólor hañsé e hotár dabi zanaiyé dé ki, Rohingyar cómoiccár ekkán ze estayi cómadan, ze Rohingya nizor abaye ecdadi, nizor bafdadar dinna dec sáriyoré aziya Bangladecór zominor moiddé córnarti hísafe asé, ítarar cómoiccár zeno estayi cómadan zoldi gorá za. Bokta óle aró e hotá hoiyé dé, zará hétab goijjé ítara aró e hotá hoiyé dé, Rohingyar mosola yían ekkán Bangladecór honó mosola noó, bolke yían ekkán manobik tabahi, yían ekkán insáni bohran, bolke insáni tabahi, human tragedy. Ei cómoiccá yían Bangladecór torfóttu foida gorá no za. Ei mosola yían foida goijjé dé Bormaye, étolla yíanor hól Bormar torfóttu ówa foribó. Ar ei hól yían, ei estayi cómadan yían, hól yían loi dibolla bóli Akwami Muttahada, UN só alami komiuniti beggúnore miliyóre ham goríbolla hoiyóre zur dabi zanaiyé. Bangladecór moiddé tokriban 11 lak Rohingya zará Bangladecór moiddé ehón foijjonto córnarti hísafe, rifuji hísafe asé, ítarare zeno Bormar moiddé far goráiyóre Bangladecór hañdottu boro ekkán fuza loibolla bóli zur dabi zanaiyé. Sorwar Chowdhury namor zibá Amerikar moiddé táke dé ekzon Bangladeshi nagorik, íbaye Akwami Muttahadar moiddé, UN General Assemblyr moiddé Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasinaye diyé dé ek tahriri boyanoré foriyóre fúnaiyé. Ei gul tebilor moiddé mul probondo, yáni kalidi hétab zibá húlasa, beci guruttofurno, beci aham boyan raikké, íba óilde Center for NRBr chairperson zibá maiyafua Cokil Chowdhury asé, íbaye pec goijjé. Ei tokrir goróinna ól baade yó ei gul tebilor moiddé Bangladecór muktalif tanzim ólor ze boro ól asé, ar zará journalist ól asé, ba ei tanzim ólor boro boro cóksiyat ól asé, boro boro manúic ól asé, ítara hétab goijjé. New Yorkor moiddé asé dé Bangladecór journalist ól ar zará reporter ól asé, ítara zará Rohingyar mosola loiyóre ham goré, ítara yó házir óiyóre nizor tojurbar hotá share goijjé, nizor obiggotar hotá share goijjé. Hétab goróinna óle zará boyan goijjé, boktobbo raikké, ítara e hotá hoiyé dé ki Bangladec ehón eén ekkán mosolar cómmukin, Bangladece eén ekkán muckilator sámna gorér. Takriban 1.1 miliyon Rohingya Bangladecór moiddé 34cán kemfor moiddé e foijjonto córnarti hísafe, rifuji hísafe asé. Íinor duara mahól, mokami mahól, Koksbazaror acefacor mahól hóraf ór, ain cúrikkolar obonoti góther, yáni amon amanor surotehal hóraf ór, ar háiddo cóngkotor, yáni kúrakor killot ór, ziyánor duara droibbo mullo bari zargói, jinis ólor reit ól bari zargói, ruzgaror cómoiccá asé hoiyé, yáni Rohingya ól aiyónor duara ítarar ze ekkán ruzgar asé, to amodoni asé, yíanor moidde homor buli hoiyé. Ar intezami ekhrajat ólor moidde procásonik biyai, tarar sorkari intezami zin asé, sorkari intezam zin asé, inor moidde hórsa bara só dhoilla bodhoilla mosail ól foida ór hoiyé. Ziyánolla buli tara gultebilor torfóttu Akwame Muttaheda só alami komiuniti ólore ei mosla Rohingyar somosyar esthayi somadan toratori dibálla buli kucíc goríbálla zur dabi zanaiyé. E gultebilor torfóttu UN só intarnecenal komiunitir hañsé strongli bábe endilla dabi zanaiyé de ki, e Rohingyar somosyar ekkán esthayi somadan, deri fúañ thíke de en ekkán somadan zeno toratori tuaibór kucíc goré. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.